Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Pagi hari ini adalah momen pelaksanaan pendaftaran bakal calon anggota legislatif Kabupaten Boalemo, dan kami bersama teman-teman di pagi hari ini akan berangkat ke kantor KPU Kabupaten Boalemo dalam rangka pendaftaran yang insya Allah akan dilaksanakan pada jam 10 pagi. Dan buat teman-teman yang baru bergabung di channel ini, mohon dukungannya untuk like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya agar Bapak Ibu tidak ketinggalan dengan video-video terbaru dari saya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, kita keluarga besar Partai Hanura Kabupaten Boalemo hari ini kita akan siap-siap menuju KPU untuk mendaftarkan diri. Insyaallah akan bersama-sama dengan partai lain dengan mohon dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Kita sama-sama berdoa dengan pasca surat Al-Fatihah. Dengan ini kita mulai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maka dengan berkahnya doa kita akan sama-sama menuju ke KPUD Kabupaten Boalemo. Bismillah. Bismillah. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll play it on your face just to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's fine.